Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and Tawai. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Tua
talo patuai sa moa I lau whaaponga ia o tātou iei fo I lungo o le Port-Kalame ia ale Ampera for Price I nei e fiafi ala taitaina I tātou si talo ia o na amata I leo le tātou whasoa e pa ia lava oe ma malu lava oe ma sili e se lava oe I oma o aulo mātou atua mātou whaatitele nganga pa ia I lau taitainga lau puipuinga ma lau leoleonga wai atu foi le malama sa mātou whale ia ma mātou whaitaulanga atu ia ante oe mai se foi o le mātou whalongolongo ia ua fionga ia au whapena o na langaina I le au whainga nuenga le nei aso tama ia o lo fina ngalo o lofa lea I o mātou tangata ia tu maulama ia ante oe le mi inga Wala au saoni Port-Kalame nei a fiapi. Wala au nganga pa iai lau whauunga. Ni mea whai ngā nuenga. Asili ai whauunga I whalongolongo a lau whanau. Vea lava lau upo stoi whangu, stoi whamanatu. O mātou tangata au auna, o mātou tangata whaataritali mo oe malo malo keriso. A walata lata mai. Angalelei mai oe nganga pa ia le nei a fiapi. Pamonia foi le uso insinia ina le mātou whaasoa por Port-Kalame le nei a fiafi. Tu maua ia te oe le bi ingo na o Yesu. Amene, amene. Ia ele suafa manu malo Yesu Keriso ia e ofa alofa ma. Whaatalo whaatuai Samoa I lau whaafonga anga nei a fiafi. Ia e tu sai ma le Port-Kalame le Ampera for Price. Ia mai le lau mua. Ngā lue fantasiai ia ma Global Kingdom TV channel ia na Port-Kalame Masani ia mai o whaatumutumunga Samoa se I o ai nei whanawiti ia whaatalo whaatu ia te oi le suafa manu malo Yesu Keriso ele whangaluina le lau le tala le lei I o na tūlanga whaalupe ia whaatalo whaatu foi le aingo Keriso le aingo le whaatutua ia o maua mai le nei au nanga ia malo le soifua malo le langi mama patalo fatu foi tanto sponsors ia to foi pito la au ia o tanto nuti mea fantasiai ia awa lava le nei au nanga ia mo ia malona malo ia maua lunga I pea se vi inga o le li patalo fatu foi le CEO sunga ia Pastor Mike ia mal faltue ia Sara mal nofo alo pureta ia male au nanga mai wil mai le ofisa tustoni au kilani ia fa tait foi le uso ia taifu ia fa pena ona ta pena ina le engineer ina le tanto Port-Kalame ia mawalunga I pea le vi inga le li fa talo fa foi uso au no lo mato ngalo lue le Ampera for Christ ia nai au ona mai Australia mes foi le sunga I whawhengainga ia waa a fiu waa silifiti ma le whalitua ia ana ia ma le tāpua inga vi ia le le me whangaluina le tāpua inga mau nei o mātua whale nganga sunga le awhionga ia mai ava oka ma le whalitua ia anu fau foi nei o mātua mano malo ia pasta a fele mo so mātua tina ia felila Pafteitele ai lua tāpua inga ma le lua talo ia mawalunga I pea le vi inga o leli maua ile malosi au na I pea mo ia malona malo amen ia e tali tonu le whamoe o le ale alo ese tu saima ni nei bahi tau o tātou iai pe foi ona whamana tuina ai le aso maliu ia male aso le toi soifua manu malo mai o le tātou whaola, ia sa whamana tuina I le nāmu, a vai aso, ia o loo solo mai e foi, ia le nei aso sa, le tonu la le whamoe ia o le alo ese ai e tusa ai ma le tala noa mai le tuspa ia le nei aso sa, ia po le nei bai tau o tātou iai. Amen. Ia whatalo whatu foi ia, si o uso ia soalo, o mātou le mafuta le nei a fiafi, mai se foi le uso ia mai onga ia
ma iunga mafiti ma le falitua ia tusi ia ma le missionary ia e mai se foi le fionga ia foi mono ia o le autauna ma le Ampere for Christ la mua ia whaafitai tau titalo mawai pea lo nei tangata le whaamalolonga le li ia tātou te au nai mo ia malona malo. O le tātou tuspaitau ia nawe sila sala ane i lunga o le tātou screen ia o le Ioane lona matau po e luas furu ia a lona whai upo e luas furu ma le ono ia te io o whai upo e luas furu ma le iwa ia o le tātou tuspaitau le atusa ma le tātou por kalame. Ala u whai tawina wa mawai aso e balu wa tue fantasi o na so o i le fale wa fantasi ai foi la tau matoma wa maliu atu Yesu a o pupuni whaitoa. Wa tū foi o ia i tutonu ma whetala iatu i au tau manuia. Whetala iatu lea o ia i atoma. Au mai ia lo tamatama i lima i nei. Pa ai mai foi o lima. Au mai ia foi lo lima ma tu mai i lo utu. Awa foi e te masalo vale. A ia e telitonu. Ona tali mai leo toma u whapea mai ia te ia. Lo wali ie ma lo watu wae. Whetala yatu Yesu ia te ia to mai. Wa e telitonu a wa eva ai mai ia te a muia o e leva ai mai a e telitonu mai pea. Amen. O le tātou wha ia whamnia mai lea tua tusa ma le whaitawina o le nā fionga. Ia tū mau pea ia te ia no na mi inga e wha mamau. Tātou wha soa lea fiafi e wha upuina wha pea. E le ngalo i tātou ia Yesu. Amen. Le tio afa mai le tala tus pa ia e ngalo le tinao na wha susu i lana tama se tulo e wha mai ova i lona nuo Israel wa oi Israelu e le ngalo oi ia tia. Amen. La fa ma vai fo Yesu e peo le tala no mai ai le Ioannes fulmal fava e mua e fa mai ai Yesu i lona au so ia male maftanga sa ia i lungo le afea pito lunga ia aua tau te atu vale ia tau fatu atua i le atua ia tau fatu atua mai fo ia tia wa tele meno no foi o tau mau talu tama pe ana le ai se manu o tialu ele ngata ina alu e ta pena lo no foanga ma le tatou no foanga ai fa mai e toe sau. Amen. Toe sau ina ia talia i tatou ia ina ia tatou fantasi mai ia ile no foanga ia so ele ngalo la oe ma we peila fo yona famna tuina ia le aso maliu ma le aso toitu le na ba yaso le fo iwa o mai ai le neia ba yaso ia o le fina ngalo alo fa le o le atua ia te i tātou. E le ngalo ai i tātou danga i taua na toe tu mailu tātou wali whaola. Tau na maliu, tau na tānumia, tau na toe tu mai. Ne pai mai ai le o le apostolo Paulo. Pe ana le ai se toe tu, ia lona winga wale au ngalo mātou ngā ruenga whātalai. Wale au ngā foilo tau whātuatua. Amen. Al mafu anga lea. Ele ngalo ai i tātou elo tātou li i whaola. Ona ina ia awana i whano i tātou. Ai a tātou maua le ola e whaama mau. Amen. Ai mata i le mātou i o sfuru ono. Whai upo e sfuru maltolu e ol whai upo e lua sfuru. La foi e tala noa mai e le tusi a mareko e bandu whai upo e lufur fitu. E ol whai upo e toru se furu. Ona po ia lata ona whaataunuina fina ngalo le atua. Lea na whaataunuina le vaiaso le ta te nei pe na whaamanatu ai. Wa lata le teime whaataunuina ai e maliu ai e so keriso e tusa ma le porkalame whaataatia lona tama. Nā ngā ilo le ilunga le nofu.
E iai aile ta ua o Kaisaria Filipo. E na ma iai le mafuaanga na lai o na ave ele. E Yesu Keriso lona au so o ilunga. Le se tasi le o nofuanga. E o mai iai tangata Roma. Ma lātou tāpua iai mo meo tāpua inga ia tua whapau pau. Ale mafuaanga le na ave ai Yesu Keriso. Ina ia whaatali tonuina o na so. E taua e nisi o skola le lau ele le e taua o le lau ele o mawhauwhaunga. O nau isa fesili ai Yesu i ona so. E se ale upo tangata i a tiau. O ai au nei, po ai. Ia e whamaile talia le au so. Matou whalongo o oe o Ioane le Baptiso. O isi whai mai o oe o Elia. Au isi foi mai o se tasi o lau perfeta. Le mapuanga le whai mai aine se o skola o le lau ele o mawhauwhaunga. O na lea sa tofo ai pe sa testa ie. Pe sa su e ai e su o a mawhauwhaunga. Ale au so ia te ia po ana wo ia te ia. Ia mai se fo i su e mawhauwhaunga o le moto tangata. Le masani na muli ia te ia. Po ai ia. Rafsi lo leo Yesu i ia te leo so. A o tau la o le aso tau tani. O ai ia. Le la a whai ui uli tātou maftanga. Le wa tolu tau sanga pe a. Ma le afa a. A o ai la hau li tātou maftanga. Nga ngu le to asfurtasi. Amen. Ai tali lope telu o oe o le Keriso, o le alo o le atua soifua. E iai lana mea na whaasa, na wabao ai, wamaia Yesu i ona so. Aua ne o tau whailoa i se tasi o le Keriso. Tusa na wabao i na e Yesu ona so. Aua ne i whailoa i le moto tangata o ia o le Keriso. O le wingo le o Keriso le o whaawina. O Keriso la i le whenga inga fau. Ai a tala noa le whenga inga tuai. O lo tala noa le Mesia. O le winga fau i le o le upu Mesia o le o whaawina. Amen. So le mafuanga le awane i taua o ia. Pe awane i loa o ia o le Keriso. Langa fau i le whaatali i uteia le lanto Mesia. Ina nei whasiotia po le alava tūlanga e o ia teia. Ale nau ta inga ia whaataunuina le finangalo o le atua na mafuai o na sau. Amen. O na ngai mai leo wantusa la lewa sa ilunga o le north side pe o le pie lata ilunga i le Panona Masuria le taimile nei le maunga lea. O le alawa ngai mai lalo o le a ngai Yerusalema o na afe lo lea i le maunga e taua o le maunga fili wa ina. Ona o atu lole i o le vai a aile o lunga i Galileia. Ai le nuu e lanta i ai e taua o naina. Ona tu lole o le toa iwa i lalo o le maunga, awa e maunga. Ai a ngai Yesu ma le toa tolu. O Antelea, o Petelu, o yele yalu Antelea. O Petelu, o Iakopo, ma Ioane. Ma taulia o Iakopo ma Ioane o le ausole o le whanau Septeio. O na olo le tusala to whai la taule na o ilunga o le maunga fili wa ina. O se maunga e maua lunga tele. O tau o fo iai i taimina na whai malangai i Israelu. Ma to atu le pasi na tuu le ilalo le pasi a waile ma whai le pasi la tele o na o ilunga. Ia na whaongale o tama i minivan. Ia ave ai ia tulisi ilunga. Ale winga le tala le tau moni atu. O ina li ua ai Yesu Keriso. O na whaali mai leo o Isaia ia ma Mose. Pei lao na tala noa tasi leo ba inga. Po ata whaatusa o le sitianga. Amen.
O Elia o lo tala noa I tangata le whapea mai. E mua fone to e tutu mai e woti. O le la tala noa I a mose a wana maliu mase. O na muli leo na liua o I tātou. O le la whaatino paani mai a Elia. Te tala noa mai a Elia. Le ngole va inga lena va ia le totolu lea. E tusa o le mamalu lea o I ai ke riso. Ai mai se le upa ia. O le siata le va inga le va ia I. O le tala noa mai a Elia o le perfeta. Ma le tala noa mai o Mose o ia o le tula fono. E whaasino ia Yesu ke riso. A hefa mai na wa. Ma vai ona liua lea ma whapena ona mou Mose me Elia e tu mai na Yesu. Ina wa ngai mai lalo Yesu ma le tolua lea whapupu le tala. Na wabao ai fo I Yesu le tolu lea. Aua ne I o tau whaai loa I se tasi le mea na o tau wa aia I lunga le maunga. Pamai awane o tau whaai loa o a ua le keriso. Se ia oo ina toe tu mai le atali I o le tangata. O lea lai no nofo le au so, ma le secret lea po le mea lilo lea, e sani whailo pe whaai loa I le moto o tangata po o tangata o e na muli a Yesu keriso. O le lanto utaitai o I o le keriso. Amen. Aleoa matalai o io se tasi la perfetta o io se tasi o io Yesu ia po chosa ia po tio ile ia vai tau tai mio o ia tonu po le ai pa ia. Amen. Mataulia na papena na babao se ia o ile taime to e tu mai ai le atali o le tangata. Fato a whailo lo la ile. O le ala no nofo ma le au so. Amen. Whatever na whianga ngana le au so e whailo ma mimita ile moto tangata. Pauta o le mato master o le mato taitai o le kemiso. Wafo I whapena a whapela wiloa o tātou taitai. Mele le e whaia tātou taitai. Ia e mimita fo ia tangata muli po followers. Mimita I o Amerika I lato Palestine. Amen. Ia sao le tangata tātou te mimita I e pen whamai ai Paulo. O te le mita I se tasi. Au te mita I le sa taulo o keriso. O keriso na mafuai o wola. Amen. Le lafa e iei le tātou wā. Ai mata la I le tātou tusi whaitau. I le whaiupule se fulu ma le iwa. Ia se yo le whaiupu e suma le whā o le tātou tusi whaitau. O loa whai mai iei le whaiupule se fulu ma le iwa. Wo o I le afi o le urua iaso o le vaisapati. E tusa o le Australia na te neina. So e tuai e tusa malkalena ni nei vai tau o tātou ia I whaamanatu I na aile. So e tu mai o Yesu keriso, po le aso maliu, ia po le aso le toi tu. A tātou wale tuspa ia. Amen. E tusa la o le tala noa mai whai upasu maliva. O le asale na te nei, tātou toi tu a Yesu keriso I le tai au. Le ana whaalia I tina ia sa o e asi le tunga mau. Ia tau whetuli loa poi leo pe telu mai Ioane. O na o I wholole I le afiafi. Le la whai mai ai le tala tuspa ia. Ua puritia whai tutoa o le mea na poto ai o le au soo. O na o le fefefe ia iutaia. O le whai toa o lo tala noa I le malos. O lo tala noa foi I le authority ia po le pule. Amen. O le ala e tapunia le ulufale I totonu le fale. O le afoi la e tapunia le ulufafo mai le fale. Amen.
E mawhai le fefe o na whāto I laloina o le tā malos. E mawhai fo I le fefe o na whāto I laloina o le tā pule. Amen. Ai olo tala noa I le whaitatoa. O le awali I to tonu I le to se furu. To se furu. Leo so o ia to se furu. O na ele o iai toma I a to iai to se furu tasi. Lena tutoa uma pena iai le lau ele o Kaisareia. Pe telu. O te fausia ina la e ka le sia I lungo le nei papa. Ele mawhaila e whaituto o se oli ia tau te mata atu iai lungo. Ona manu lo I lau e ka le sia. O le awali I la ia. O le awa ave iai le pule. Ave iai le malos. O I la tau ia. La tau te tatala ina whaitutoa. Amen. Awa le tala le lei I le whaasala la wina o le tala le lei. O a foi whaitutoa o se oli. O I la tau te manu lo. Langa o I la tau lea wa whai. Ma ave fe awa le atua la tau te tatala ina so se whaitutoa. Ai ta lofa o leo politia. Lewa tā fia tu tonu ai saule mafuanga o na le fefe. Amen. Ai whaafitai a Yesu Keriso na sawa urufale I le whaitutoa. O se whaamalosi au ma se whaamalosi anga I a petelu ma le tos. To iwa le wale iai ia tamo toma. A le wha maile tala tuspa ia nana urufale Sau loa mana whaamanianga. Vaenga mua le ngalo ai oe ia Yesu. Ona oe ua lana whanau. A foi le whai maile ione mua whai upa suma lua. Au I lato umana talia o ia ma whaatua ia te ia. Na watu iai o lea manuia ia vea I lato ma whanau a lea tua. O le teimi te talia ai Yesu Keriso e whai mali I ma whaaola. Amen. E avea ai oe ma taua ai oe o le atali ma le awhine o le atua. O le taimi fōre nā e tusi ai lau suafa I le tusi e le ola po le tusi e tamai mā moe. Amen. A whai fō I la e whaponga mai nei e fiafia e manatu I fō. E le I te le italiaina Yesu Keriso e whai mali I ma whaola. Amen. E avea ai oe mō nā tali mō nā whine. Ma nei al nei taimi pe a maua se a manoa. Aleluia. Alela, ele ngano oe ia Yesu Keriso. Ona o oe ma. O lana whanau. O I la tau na taliaina o ia. E whai mali I ma whaola. O I la tau na whatuatua ma talitonu ia Yesu Keriso. Amen. Na maliu lungo le sa taulo e whaamamaina ia tātua ngasala. Tanu mia ele o le ato o le whaapa ia ina ma le whaamamaina o I tanto. O le toi tū mai e pe o na whaamanatuina. O le ata fo I lea tātou te le mo moe ai pe I le tūnga mau. Ai toi whatuina mai I tātou. Ina ia tātou sau whanga atu I le ola e whaamamau. O le whale mai lo le I o Yesu Keriso le whaitutoa. O le lalolangi wa tāpunia ai tatala. E le pule ma le mana mai a Yesu Keriso. O na ave lo leo whaamonianga e fitu I le au soo. Le na whaia I le afiafi le na tenei. Le afiafi le sa le na tenei. Amen. Pa mai o tau manuia. Pa mai o na oli ai lea o le au soo. E ui ina fefefe. E ui ina wa tāpunia manoa. Tāpunia le pule, tāpunia le malos. Ai whaafitai le urufale mai o Yesu Keriso. Ua whaatupu ina ai lo lātou fia mo le lātou ori. Le ngai whainga tātele le whenga iai o le au soo. Le ua alu le lātou matai. Amen. Peo na maliu ai le asfreili. A le ala wa toi tū mai. O le a fwoi lai. E leo tonu ai in manato le au so pe moni ea. Ai whaafetai o le mafuanga leo le sai tia I tonu o le whale. Wa tāpunia ono lea.
ono le fefefe ia iutaia. Amen. Pe ano uta ua. E mawhaia le fefe. Ona tā fia lo malosi mo le tātou malolosi. Tu sa pole alu tātou malolosi e fia ia Yesu. Ai lo o mai lo me fa fefe ai o e ma pa ma ti ai lo soifua ma le tātou ola. Ona tā fia le o le tātou malosi. Pa pena fo le tātou pule. Le ango le ata le o le faitsto. Amen. Ai mana tua foi. O le awali nei o au Israel po iutaia o i lātou wio faitstoa. Amen. Pei ona tala noa mai ai le whenga inga tuai. Lona winga la ai mata i le awa sawa le fili e tapuni faitstoa o le toa sifunu lea po le toa sifunu tasi lea. Ia awane i maua le awa noa e whaataunuina ai le malosi po le pule lea watu i nātu ia i lātou. Le ngatai lea, o le authority e whai ai le ngā nuenga lea tu. Ai whaatai le urwhale mai o Yesu Keriso. Amen. Le wa mawai le ori. O le fia o le me whaima mawai, a o le ori. A tā maua le ori. E tū mawai le mawhai ai. Ini meo na ave se ina lou ori mo le tātou ori a Yesu molona malo. O lona fina ngalo. O le vaenga lona tolu, fa maina ia toe whetalai mai foi, ia o tou manuia. Ma neia le fefefe sa iai tutonu al fale, le mau tonu sa iai tutonu al fale. Ai no wafio mai ia Yesu Keriso, oka se ori o fato puina. Le o whalongo atu o whamanuia mai lo lātou taitai. Leo o whanongo atu o whamunuia mai le Yesu te tū. Leo o whanongo atu o whamunuia mai lo lātou master. Amen. Le lātou tai o le lātou atua wa bala awina ai i lātou e whaia lona whinangalo. Lona wha mai ona mānawa mai ai lea oia. O ka se whamanuianga. O le mele le ngalo ai oe le atua ono oe mau o lana whanau. Nā te whamanuia, nā te whatupuina lo fia mo lo ori. Nā te toe whamanuia mai foi. O na mānawa mai lea o lona. Mānawa mai lea pref. Le e iei pese pref on me. Mānawa mai. Mānawa mai lo fonga. Ia te hau o lau au na. Amen. Mai a mai lo fa mai. Ia o tau talia le anganga pa ia. O lale a fiso ele yo o le aso Pentecoso e a fio alo ia mai ai le atua lona tolu lea. Amen. Po le vaenga, po le persona lona tolu lea o le atua. O le nganga pa ia. A le wa mua ia whamanuia le au so le stonu al fale. Amen. O le ata foi leo oe ma. Taimi tātou talia ai e so Keriso e whai mali i ma whaola. Pa mai tala tuspa ia e ori a ngelu le langi. Amen. Vai e maua e oe lana ami o tonu. O le mea lofan la a Yesu Keriso ia te oe pe atalia o ia e pai mali i ma whaola. O lana a mi o tonu e ta ua mi o tonu i nai oe ma. Amen. Paftai atu i uso matua whawhine ia e pei o na mafuta mai lunga o tātou por kalame i lau komeni vi ia le ale mori atu le nganga o whaftai. O whamanu ianga ia. Ei taimi tātou te le mau tonu ai. I le te leo mau mea le nei o langa o tātou iai. Le lava o le whaasoa, le lava o le seleni, o lea whaalawelame, ma lea whaalawelame. Sau lo le fili e tau mawhai e polok ma tā ofi. Tā ofi ma tā punia whaitoa. Whaitoa o awala tātou te sā ili ai le atua. Whaitoa o awala tātou te bala awai i le atua. Ina ia, te soa soa ni mai ia te tātou. Lona ono,
fa mai au mai lo le ma le promise mai fa mani ya au tau fa mangalo o ai tangata tau te fa mangaloina e fa mangaloina i lato le mangalo na fitu au i lato tau te le fa mangaloina ia ta ofi e pele ina Hallelujah. Ai fa mai la le tala tuspa ia le wa tatou fa longo atu i fa manuianga ya te i latou sa no nofo ma le fefe stone wal fale sa latou iai ma le le mautonu ma le le ma le tonu le manatu ai fa aftai le ulu fale mai o Yesu Keriso ai ai la le mele tu ta nofo sa tau na to spurtasi le so Amen. Ele lopo fesa ia toma ilea fiafi. Hallelujah. Alesa faile mafutanga al tosfulu lea. E wilawa sa fefe. Alesa mafuta. Matestalo ile li so ni mai. Ole la pia se ngana fa ngofie. Alesa faile la to mafutanga pole la to lotu. Alela wale lotu wai toma. Amen. Le la foi mai ai. Wa umana fa manuia ia o mai lole fa upule lufulfa. O toma o le tasi o le to se fulu ma le to lua. Wa ngoa ia titimo ele iai o ia mai la tou. Ina ua mali watu Yesu talofa. Tolu male afa tausanga o muli toma. Ia Yesu. Alea wa o mai le taimi. Ile o le tasi fo ilea hawa o ngā tāua. Iei taimi tātou te le natu ai. O taimi e fio mai ai le atu. Ei taimi wa tātou whata malai. Ia o taimi e o mai ai whamanianga le atua. E ui ana fefefe. A le sa maua le mafutanga la tau te fellowship ai ma mafuta ai pe telu mana i ona so. Amen. Ai ta lofa i atoma. Ua fio mai Yesu Keriso. Ua le iai. Hallelujah. O toma i le upu eleni ia te afa Peritania ina ia o le twin. Ia afa Samoina ia o le masanga. E ili singo toma lea mai i le tusfaitau e ngo ia titimo. Le upu Aramaika ia o lona winga o le twin foi li fa Peritania. Ia a o le masanga foi ia i le fa Samoina. Ma taudia o le foi tau mawhai mai le fili. Sa tau mawhai le fili o le taimi no ua iai Yesu Keriso tutonu o le tunga mau. O na tau mawhai le a mai le maa. E tapuni ai li fai tuto o le tunga mau. A le foi wa iai i leo so. A le foi wa sawa e tapuni fai tutoa ina ia awane i maua se a manoa le au so e wha sala lau ina ai le tala le lei ai Yesu Keriso. Amen. O na whailole o le ngā nuenga a petelu ma le toa se furu lea. To se furu ia petelu. Mai a lea so ngafua i lea so tona. Amen. Ta whaile la tau ngā nuenga i le nofo to se furu lea. Leo whamanuia mai le Yesu Keriso ia i lato. A le nganga e tasi le le to se furu. Aua nei misia toma. Ua maliu ia yuta le sekara. Sa to se furu lua i lato. E ui foi na wha le tonu petelu le asferele na ia te ena Yesu Keriso. Ai o le tae ao na wha manatu ai pai ia petelu tala lea Yesu ia i tina ia na watu ia te ila tau. E asi tunga mau. Tau ia petelu mo so. Amen. O te mua atu i ka leia.
le toe fafangu ma toe fa manatu mai ai ma toe fa tu lai mai ai le mea se le fa le tonu sa iai pe telu le asfarile. Amen. Ai ona o ia le atali o Yesu Keriso le ana le ngalo ai o ia. Te la wo tu lai mai fa manianga wa toe maliu Yesu Keriso ona ta pena no le o le to se fulu le e faile la tu homework o le la tu assignment o le su e o toma. Amen. O le su e o toma po fea o iai toma e tau iai le tala le lei po le good news le le tala le na tau fia mai e Yesu pe na babao mai e Yesu i ona so aua tau te whaai loa au se tasi o au ar Keriso se iau o ile teimi o te toe tū mai ai le la o toe tū le la o toe tū Yesu Keriso le la wa iai le whaatanganga le wa mata le wali o le lātou wali o le lātou whaola le la wo nei le to se funu le va yaso atoa ma le lātou tala e ta'u ia toma ua mātou iloa leli. Aleluia. Whawhetai ia petelu, whawhetai ia Atelea, whawhetai ia Iakopo ma Ioane, pātunu maio o ai lava to sfuru lea. E lei whaalongo ti ngā ili sa i linga o toma. E lei fiu fo i sa i linga o toma. E lei whapea fo ia mate ai awata ua fo ia toma le nganga le lotu toma. Amen. Fua leo le ama. Matauria fo le tangata lea na tala noa ia Yesu. Ina ora malanga Yesu le ao e whatu ia la salo. Ewa mai toma. Ia. Ono sa ia tātou wot, a tātou whiotia iai o whiotia ai. Amen. Nea foi la wo mai i. Nea foi ua whaile. Lele sa ua toma. E matau lia foi o le. Ioannes furuwha ngā sile foi tam ia toma. Matou whaali mai le tama, matou Pole. O le ale ala mātou te sawa i le ola e whaavavau. Amen. A lea la ua tū mai la Yesu Keriso. A ua misi ai la toma. O sea ua onga foi ma se toe whaamanatu. O se toe whangfoi ai tātou. Amen. Tātou lolotu ai o le teimi ua tātou whaavai vai ai. Ai o le teimi tonu a le e fio mai ai. Pe ave ele se tianga. Pe o se whaamanatu, toi whawhangu. Amen. Toi whaatepa iai tā ua. E au ngā tele le tūla i mai o toma. Amen. Se i tata iai o tā mawhauwhau, a mai o se awa onga tā ua ia te i tātou. Iai a teimi tātou te whaatamalai. A o le teimi le ua tā o ai i whaamania. Amen. Ai whaafetai i le ngā luenga le tō se furu lea. Sa lato whaia i seo lato uso i a toma. O lea ta manino fo i leo i tātou. Amen. Malawina i tātou e whailo lo na whina ngalo. Amen. Ma ai toma le lotu e tawana o i aila mori ma. Ma ai toma le whai maunga tā e sau le lotu e o i aila mori ma. Au e te vai atu loa wa o lo uso a Kewisiano, amen. O le uso a whātua i tūlanga wa whale tonu waila na savalinga o na tātou tusi lima lea ma tātou wā ma whai tala Au so o lea lei ma se tala na le lātou tumu i le alofa e fia maua toma. Mai a lasu ngā fua i lasu tō nai. Vai yaso atoa mai lai la so ngafua lenga te nei se yo mai ana nafi o ngā luenga lea sa whai fia maua toma. Amen. Aua nei tu la fo ina toma la ngolea te alwai le leona e peo se leona tangu.
A ia maua toma. Amen. E tō ai lo pūlou ia petelu ma le tō sfuru lea. Ono le lātou ngā luenga tele sa pai. E leo ta ua mai po le ale aso le vai aso sa mauai toma. Amen. Ai ina ua maua la toma. Ona fa toma wa matou lo atu le li. O ngā ti ngā lo leo toma. E le fia matua tomu toma le apoia. E le ti ngā ma le fia. Aisea, le upu lea sa babao mai e Yesu ya te ia awane i ona whaailoa. Pato a whaailoa pe a o le teime e toe tū mai ei o ia na ie uoti. O ia o le keriso. Le la ua fio mai le keriso. Whailo mai ia te ia. Ua toe tū mai Yesu keriso. Ta lofa ua misi toma. O le mafua anga lea. Na matua tangi lotu ai toma. Ma ti ngalo na loto. Na mafua ai o na pau mai upu. Ia toma. Amen. Toma. You missed the chance, man. Wa ngalo, wa le wa fio Yesu Keriso fa manuia mai a te mantou. Fa tupuina lo matou on oli. Amen. Le ngata mai na manava mai o ia ia te matou. Wa matou talia le nganga pa ia. Amen. Wa mai fo ia na fa manianga ia te matou. Ale na bisi oe toma. Ta lofa le ti ngā o toma o no wale iai le teimi e fio mai iai lo nā li. A mata i lo leo na tatala le mele sa nā tia haila na mori mau. O no leo o toi soifua mai ma le manu ma lo Yesu Keriso. Amen. Ia sa i lo matoma. Mai toma. Ale tu o lima i mea na tutu i ai whao i ona au po ona lima. Ai mai se foio o mata. Amen. I ona au po ona bai mea tutu i ona whao. Tu i ai whao. Ai mai se lona i tu na tu i le whao. O te le talia la. E alang a lafo pa u mai upu iai i le fofonga o toma. O na wati ngā. Wa misi le avanoa sa tatau ona iai. Wa misi le teime. Ma lava mai iai lo na lii ya te ia a wale iai. Misi le teime e tango ai i a te ia. A wale ai. Misi le whaamunia mo mua whaamunia lo na lua i a te ia. A wale ai. O le mafua anga lea o le sa'i o toma. Ona wa. Wa misi le mafua le avanoa sa tatau wa ona iai toma. E tatou te le iloa po le al mafua anga po le al whaapungai. Na le iai toma. Ai o te talitono e whaafetai le ngā luenga tā pena a le tō se fulu lea. Na la tō mau ai toma. E ui a o se tala ua lafo mai i a petelu manisi o le au soo e le taunga maalie le whaafonga anga a le au soo nei e tō se fulu. Ai sa la tō le tu una se avanoa eita i pea toma ma le fia ai toma ma le mau mai ai ma le lautele o toma o le toi lotu toma. Aya, sa fautua iai. Amen. Sa tima iai ia toma. Ina ia ono sai mai. Amen. Le alai a mai ai le tātou a tu si whaitau. Wa mai leo le tātou tusi whaitau, ua mawae aso e manu.
Amen. O le mai aso le nei. O nei la atoa iai le aso man. Fa mai le o le tala tuspa ia. Amen. Wa mabai aso e valu. Wa toe whaatasi o na soo i le fale. Tusala leu toe whaile maafutanga po le fau toe whaile lotu. Hallelujah. Ua whaatasi ai foi ma i la tau matoma. Ni ia le i ngā nuenga ale au soo e tos furu ia sa whai a toma. Amen. Le ua mafuta mai toma i le tātou lotu i le nei tae au. Le ua fia mai toma tātou te whai tāulanga whaatasi i le nei tae au. Le ua fia mai toma. Amen. Tātou te pepe se whaatasi le nei tae au. E ave ai se vi inga i le atua. Hallelujah. Whaftai toma i lo. Talia fōi sa mātou tūwa lalo atu i ate oe. Tātou wanga e ti ngā li teimi sa tātou urua i mafuta ai, ma teiloa iai. E whailo atu i ate oe. Mua mātou wa i atu. Ilo tātou ali. E whaftai o tawhalo fina ngalo. Liu poi se uto wha. Ia mai sa vari mai tātou te mafuta le nei taia. Amen. O whape nā la o na whiofo po tai le alofa o petelu. Le toa spulu lea matoma. Ai whate ia loa le toe urufale mai o Iesu Keriso. E le ngalo oi a Iesu Keriso. Bo i tātou. I taimi tātou te le mautonu ai. Nea ngā tātou te whetai ai ma whaingatā, ma whawhita uli o le soifuanga. O fōi taimi o mai ai le wala au ye ua pele. Tu whesili fōi nisi taimi. O le taimi o le mautonu. O le taimi o le maua se manatu le lei. Ai whawhitai o le taimi lea. E le ngalo ai oe maa ue tātou wali i whaola o Iesu Keriso. Nei lo le lei a Iesu Keriso. Amen. Le manatu lawa i a toma. Hallelujah. Le nato ia fio whapitoa mai a Iesu Keriso. Mo toma. Le whai ala ngā nuanga i ala au so o i a tosfu. Amen. Alai fia fioa i ai male nganga o Iesu Keriso. E nasila fia fo ile tala noa mai a toma. Ile au so. Amen. Ale o te i toma le anga ngā o le au so o sa whai iai toma. Se longa e tūlo lima i ona au le mea na tu iai whao. Mona vai me sa tu iai whao. Malona i tu sa tu ile tau. Amen. O le ata lea o le a foi. O wha ai longa na moli maumai i a toma. O ngā sa i lo le lei a toma le mea na o iai lo na whaola po lo na tua i les whareile. Te i tulo namatua malepe ai lungole. Whawhewhea la na toi soifua mai le tangata namatua o na pua ngā. Amen. Lefa mai ele tala tuspa ia a tātou mata iai. Ele eiso tātou mana o ai whamai fōi le teimina sa iai Iesu Keriso na niadia i o lātou uru e le fia vava ai iai i le tūlanga na o iai le tino o Keriso. O no sasa inai o le alai manatu pau ia toma. Amen. Whawhewheo na toi tū mai le tangata na matua maliu. E le itali tonu fōi toma iai se mea lea ta o le toi tū. Alai sa tala noa iai Iesu le taimi o le lātou tolu ma le awha tausanga. Amen. Ia o le whaingale o tātou iai taimi tātou te tali tonu mai ai o lo mai foi whawhita uli popo ngā maftianga ia tau whailonga siri foi lea. Ai o le ata manino lea mai i antoma. Amen. E taimi tātou te mawhatia ai a fio mai ai Iesu Keriso. Lasi a wala ia fio mai ai. E lo na nganga.
lona nganga pa ia e musuia I tātou, o nisi fo I e tāpenaina I le atua ma Iesu Keriso, e whaaui mai ai lona whina ngalo, e tali ai lo tātou le mautonu, ma lo tātou le manatu, ngalo ai manatu. Amen. Ai tāpena I le nganga pa ia se tasi, e whai maala maa, e ala mai ai, e ui mai ai, e whawhailoa I lo tātou le mautonu, ina ia tātou maua, le manatu tonu, fuafuanga le lei, a wā ia molona malo. Le tātou tau tulinga, o lo tātou whaia nei mo ia molona malo. Amen. Le ala wha mai wa, wha mai leo wha upule lufuru ono. Wa mawai atu aso e valu, ona toe whaatasi mai lea, pe ona tala no atu, wa mali watu Yesu, o pupuni foi le whaititoa. Amen. Ai whaaptai o lea wa iai toma, wha mai al watu atu le lei ai le o ngā tutonu o le mafta. E le tupito Yesu Keriso pe tu le au tafa, tutonu o tātou mafta. Ai mai se fo lo tangata. Le ngai tasi ale no fo lo loto mo tātou loto. Ale iai Yesu Keriso, longa winga I ese le tangata o lo nofo ai le o ngā tutonu o tātou loto. Pe ia ona tu ai Yesu tutonu o le fale. Amen. I le mea le ye mafuta ai pe telu ma le au so. Ai tu tutonu ai o le ata lea o lo ua tu tonu Yesu Keriso. Amen. I tonu o le mafutanga. Alleluia. E foli tangata o le mautonu tāwaso o le vana tāwaso ai whaafitai ina wālanga tu le lei ai Yesu Keriso mawhali umai I le tangata ua fia maua se sosoani. Amen. Whapena fo I le ata o Yesu Keriso I ate oe ma. Alleluia. E li liu mai o ia I lau bala a watu ma lau alanga atu. Le lana tātou baba I atu. O lea ua mafuta mai toma I le asala le nei. Tuso le asobalu le nei. O le asala le nei. Ia pe o leu tātou tala noai. O le mafua anga lea. No ta ua I le taimi mua mua. Le la tātou sa solo a. E tu sai ma aso wha manatu e peo na tala no mai ai tala tu spa ia. Amen. Le la tātou te iai, a lewa mafuta mai matoma. O na tali lo leo Yesu Keriso I le mautonu o toma. O lima, o lo tala noa I lau service po lau au nanga, ma le tātou au nanga. Ma taunio maenga fo ia o tino Yesu Keriso le asfreile le tafe mai ai le toto. Tafe mai I ona lima. Amen. O le ata lea o wha manuyanga I lau au nanga ma le tātou au nanga mo ia malona malo. Ta mata te wha manuia mai lona li, lona tua I lana au nanga I a toma. Le ngata fo I lea, na fia mata, I le yona a ao po ona bai mea na tutu I ai, I e whao yona bai. Olo tala noa I lau sa balinga, ma le tātou sa balinga. Amen. Whaamanuia mai le atua, le whapea mai ai le tala tuspa ia, amu ia au mai le tala le lei, pe o vai o tala le lei, o au mai le tala le lei lunga o maunga. Amen. O lo tala noa I au a ao tātou vai, e whaamanuia ai lau sabalinga mo ia malona malo. Le ua toe tapu I leo langa au auna ma leo langa tautua, ma leo langa whātua, ma le tari tonunga o toma. Whapena foi oe ma. Ei teime a mea I tātou ma toma I nisi o teimi. Ai whaftai le ulu whale mai o toma, e toi tā pena ai I tātou a misi le avanoa mua. Tātou toe tā mamoe e iailo tātou teimi. Avanoa lo na lua. E fio mai ai. Leo fio whapitoa mai.
Le li o le ola o Yesu Keriso le Yesu to e tu. Ina ia tali le mautonu o toma. Amen. Na matua tali tono pe ona uta ua ai ono le ti ngā ua misi lo na manoa mua. Ai whaafitai a Yesu Keriso. Lona toia fio mai le maftanga. Se tali le mautonu o toma. Amen. Pa mai leo le tala tuspa ia. Ma fetala iatu. Ia o tau manuia. Ale mana ia pa mai. Wa fetala iatu foi le ia toma. Au mai ia lo lima. Lo tamata mai lima inei. Ma ai mai foi o lima. Au mai ia foi lo lima ma tu mai ilo uitu. Au a foi e te masalo vale a ia e talitono. O lima seves por ngā toma. O vai o Yesu Keriso le ata lea whamanuianga I vai o toma o lea alu e whaile tala le lei. Amen. E fia mata toma ilona I tu. Le mea na sunu I ai le tao matafe mai ai le vai ma le toto a o ilunga o le Santaulo o Yesu Keriso ilona toe I tu. Toe teimi. O le vai ma le toto le ana tafe mai o le ata o le osi ngā fia ngai ngā Yesu Keriso malana mana mea. Whanau mai ai lona I tu lana mana mea o lana e kalesia. O le mana mea wa whapaiaina o le mana mea wa whamamaina. O le osi ngā whengainga lea Yesu Keriso ma lana mana mea. Mafuanga lea na manatu ai ia toma. Sei toi mata ai I le teime na osi ai le whengainga Yesu Keriso. Ma ia a o iai lunga o le Santaulo. A whaiwa malepe la whengainga ina taimina a whio mua mai ai Yesu Keriso wa misi e ia. Ai a tonu wa iai le nei a manoa le lei e toi osi, toi whafou ai le la whengainga. Malona alii, malona atua. A lea ina wa mata matango iai ona lima. Amen. Wa mai lea pei ona ia whai mai whauta o lo ua lii ma lo ua tua. Ina wa pa ia I le tu o Yesu Keriso na osi ai le la whengainga le aspraile. A lea la ua toe tu mai nei tai au po ea e toe wha manatu le la osi ngā whengainga matoma e a bea ai toma ma se tasiel au misionare vai e mangalia e mamoliina le tala le lei mo ia malona malo. Amen. E le ngalo oi le tua ona o ia ona o oe mau o lana whanau. E le ngalo oe mau ia te ia I taimi tātou te mawhati ai. Taimi tātou te le mautonu ai. Taimi wale maua se manatu e tasi. Amen. Ai whatanga I le atua lona whina ngalo alofa e anga le lei mai ai a te tātou. Whaftai a toma. Amen. Lea la ua toe maua, toe osi le whea ngainga a Yesu Keriso matoma. Ina ua, wapai I le tu sa osi ai le whea ngainga a Yesu malana e kalesia e iai toma. E te me malepe ai a tātou whea ngainga. Amen. Taimi tātou te talia a Yesu Keriso e whai male e mawhaola. Amen. E taimi tātou te vai ai. Hallelujah. Sau e foi leo le fili. Amen. Pape na foi na malepe ai tātou wosi ngā whengainga maia molo tātou atua. Ale winga lea le ngalo oe mao le tātou atua. Ona o ia o le atua o si whengainga. O le atua tau si whengainga. Amen. E ve ai oe mao o le tangata o le whengainga.
ata manino le toi whamanatu mai ai, ma toi o sia ai le whiangainga, ma tamo toma, ina ia, toi ta ua toma o ia o le tangata o le whiangainga. O ia o le atali o le whiangainga, o ia o le awhine o le whiangainga, o ia o le ua bala awina e tusa mo le whiangainga, a ia malona tua. Amen. E le ngalo oi, pe le ngalo I tātou ia Yesu Keriso. Amen. Lona tolu, ina ua tū mau I tātou le tātou talitonunga ma le tātou whātua tuanga I ate. Ale whamai Yesu o te alu te toi sau. Ina ia talia o tau fantasi mau le mea o te iai. Amu ia le tū mau, na o lea tū mau e whaolaina o le tala lea le tūspaia. Amen. Pa mai leo Yesu Keriso ia toma, toma, waalanga e le talitonu mai, ona ua e pai, ma e vai mai iata. Ona mai leo se whamunianga telea, le tūlanga le te iai ma o iai. Nanga tātou tele I mata mata ma tātou wāwa ai ia Yesu, whaftai ia toma. Amen. Sa maua le teime pa iai ia Yesu, sa tala no mai fo Yesu, au ia whaafonga atu. Le fau wa toi osi le la whiangainga, ina wa toi tū manu malo mai Yesu Keriso. Amen. Alewa, ave fo I toma wa tatala mai ai ma whamunianga ia te oe mau. O I tātou te leo vava ai ia Yesu Keriso, I tātou mata whaalatino. Langa tātou te le I whailoa mai ia ma tātou lulu lima mai ia. Ai whaftai ia toma I lona le mautonu ma lona le masalosalo. Wa tatala mai ai le avanoa ia te oe mau. O I tātou o loo mamau atu li nei tā tulu inga o le lalulangi. Amen. Hallelujah. Le tangata whamei amu ia o e leva ai. O ai, o oe mau. Aia, ai talitonu mai pea toma. Toma whaftai o le te mata mai ia te. Amen. E whaftai, ia lato uma o e leva ai mai ia te. Aia, alai talitono mai pea ia te toma. Amen. O le ata manino le ua tatala mai ai ma le tātou matamatanga atu ia te ia ma le la tala noanga ma toma. Ua tatala mai ai se whaamonianga telea ia te oe maa. O le tangata e talitonu whātuatua ia te ia. Ai tātou te leo maa ai ia te ia. Amen. A o se whaamonianga o se luitau ma se whaamalosi ia te oe maa. Amen. O I tātou te le I ma ai lo tātou li, le tātou whaola, le tātou watua. Amen. Aia, a le whai mai, a leo wha amu ia mai, pea a tātou talitonu pea ia te ia. Tātou whatuatua pea ia te ia. Tātou muli tai pea ia te ia, ma tātou tūmau ia te ia. Ai sea, a leo wa wha amu ia mai, Amen. Leo whaamanuia mai ia te oe. Amen. E ui lava ina tātou lewa ai lo tātou watua. A leo whaamanuia mai o ia, leo wapau mai. Whaamanuianga e mai lona whonga toma. Amu ia e lewa ai mai ia te. Ai o lo taritonu. O le ata leo whaatuatua. Amen. O lo whaatuatua tātou te taritonu wai ia te ia. O lo whātua tātou te ori ai ia te ia. O le tātou whātua tātou te tūma wai ia te ia. O le whātua, o le whālango lea mea ue whāmoe ia. Ma le mauti noa o mea tātou te leo vai. Amen. Whaftai ia toma. O no lona le mautonu. Ai ua te tala mai ai ma le avanoa. O whapena o na. Pa umai ai le whonga. O Yesu Keriso whapea mai ia te oe mau. Ne whaafonga mai le nei a fiapu.
o i tātou o le va ai ilo tātou atua. Ai talitonu i a te ia ma whaatua tua i a te ia. Pa mai ia na te whaamanu ia mai i a te oe mā. Amen. Sa moa le tātou wa au nangal nā po le tātou whaasoa le nei e fiafi. Pai po e whaafonga mai. Amen. Pe ona iei manatu o tuo le tātou whaasoa. Amen. E le ngalo oe ia Yesu Keriso. Aisea. Lango oe ma o le afine ma le atali i o le atu. E le ngalo oe langa iei teime ma fatia ma le mautonu wailo na afine molo na atali. Ona manatu mai lea ia teia. Whawheiloa i ona manaonga. Amen. O oe o le atari, oe o le afine, o le atua, o le tangata o talitonu mo whaatua tua i a te ia. A tātou te le wā ai i a te ia. E manatu mai a o ia, e le ngalo oe mau i a te ia. Ona o i tātou o lana whana. A whai te manao e a vea oe mā tali i mā fine o le atua po Yesu Keriso. A te le italiaina o ia e whai mā li i ma whaola. O fia e whaili te talo le nei a fia. Ona paule o le awala, tātou te osi e le whea ngai ngā maia e pe ona toi osi le whea ngai ngā atoma, malona li i malona whaola. Ai mana o le talia i o ia e whai mou li i mou whaola. E osi ai le lua whea ngai ngā le nei a fiafi, ma ta ua ai le o lona fine malona tari. Ia o fia e whaili te talo. Amen. E leo se tāpua inga, e leo se talitonunga lotu, a le talitonunga le tuspa ia, o i lātou uma o e na talia o ia ma whaatua tua i lona suafa, e vatu ia i o lea manuia e ave ai i lātou ma whanaua lea tua, te maua i ole Ioane mua pe po suma lua. Amen. Le ngata i lea, o oi o le tangatanga sala, o au o le tangatanga sala. E le mawhai o na sao le tangatanga sala i le ola e wha mawau. A le mafua anga le na fio mai e Yesu Keriso. Amen. Na maliu e lunga o le sa taulo ina ia wha mangalo ina le tangata anga sala e iai oe ma. Amen. Tānu mia o le ata lea o lona wha pa ia ina mo lona wha mama ina o i tātou. O lona toe tū mai o le ata foi lea tātou te le no nofo e pēle tūnga mau. E li teimi tātou e wha tuina mai i tātou. Ai le mawhai o na whaatuina mai i tātou. E ese no whanga e whaatuina mai ai le tangata. Langa o lefa mai le tala tuspa ia e mua whone toits tū mai o e na oti o ia Keriso. Longa winga o e na ia Keriso. O le tangata na taliaina Yesu Keriso e whai maali i mawhao. Ai wha nofo i pēle tangata na te le italiaina Yesu Keriso e whai mali i mawhaora. Whato a whawhangu i o i whamsinonga, i ta ua o i whamsinonga, i luna fōa sina. Whato a whatu mai leina. Ai ole i ungala, e le i unga. Amen. Ai sea, a umon whamsino ina i tātou, ona ame sao ale i tātou, i le paafi, ma le te io, e le fia halu i eise tas. E whaingo fia i o le awar. Pe a tātou talia o ia e whai mali i mwhao. Whai la te manao i talia o ia, whai fo i te manao toi whafou le lua. Fia ngai ngā na malepe a lewa e whafonga mai na toi whafou le fia ngai ngā toma ma Yesu Keriso. O fia whai se talo. Ai muni tai mai ma e whatei tai mai i upo le nei talo. Tātou te talo whaaftei tele a Yesu i lau upu le nei a fiafi. Ma ua ou lo ai, o a ua le tangata anga sala. Ai te tala atu lo uloto i a te oe Yesu, e whai ei oe, mo ua lii, mo o whaola. Ha u foi ua malepe le mafitanga, o te talia ina ai oe, e toi whaafou ai i tā mafitanga Yesu le nei e fiafi. Whaaftei tele a Yesu, i lou talia ina o au, ma whaamangalo ina a uanga sala o malama.
Ma vea yo au Yesu. Ma se tasi o lo au a inga i le lani. Vi ia lava o Yesu. Amene, ma amene. Wai whafonga nganga pa ia i le na whaia le titalo. Le ngata i le na patua talia ina o Yesu Keriso e whai mali i ma whaola. A o le foi una ma lepe le whengainga a ua toi whafou le ni e fia. Nganga pa ia e whamanuia i a te i lātou. Lau whamalo longa ma whamanianga le ma vai. E lasi au awala nganga pa ia e tia fio mai ai. Ma whailo au whamanianga ma lo lelei ma lo mātango fie o mātou tangata. Tāpia fo i lātou wa taliaina o Yesu Keriso e whai mali i ma whaola le nei e fiafi. Ia tō mau ia te oele vi inga no o Yesu. Amene ma amene. E i awala e whapena o nā tina e ailo whatutua mo tātou whatutua. Amen. Mua whai taulau tuspa ia. Oro whai tauina o tuspa ia. Ia o le whetalai mai lea o le nganga pa ia. Po le nganga o le atua ia te oe. Amen. Langa o ia o le tustala o le tusi. O ia fo ia ana le tusi. Amen. O le upu foi. O lo tala noa ia Yesu Keriso e peo na etaliaina e nei a fiafi. Lona lua. E te talo paua leo le awala e te lua fsota iai malo watua. Ia po Yesu Keriso lea nga etaliaina le nei a fiafi. O lo te talo. Tau ia te ia mea o lo e mana o iai. Whailo ia te ia e ala le te talo. Mana onga o lo e mana o iai. O ia lava o le tali te talo. Tali mana o. E tusa mo datu mana. Amen. Nona tonu. Peona e taliaina Yesu Keriso le nei a fiafi. E i whamanianga e maua le tangata. Nā te teitaina se nganga. Mo ia malona malo. E a peona e talia Yesu Keriso le nei a fiafi. Whamaita lātu se pa ia lātou te maua le pale ole oli oli. Le pale ole oli oli. Ole tangata lātou te manu malo ina le nganga. Mo Yesu malona malo. Amen. Lona fa a fai fo tau sa ili se no fonga po se kalesia ia e te alu e te au nai ma tau tuai ma fa fo wina i pea le lua maftanga ma le lua whengainga ma lo wali o Yesu Keriso. Ai se kalesia lo latane. Amen. Alleluia. Ia pe vai fo se kalesia o lo o fautanga Italia ai Yesu Keriso e fai mali ma faola. A o inai le upo le atua, malaunga inai le upo le atua, a vea le nā whawhengainga, ia nā te whailo atu ia te oe nisi vaenga o le whaotanga, ia au alo wola au auna mo ia molona malo. Amen. Ia e momoli atuai le nganga o le whaotai. Whaotai atuai le tātou ainga, o mafuta mai lunga o le tātou au unanga le nei e fiafi, momoni atua le nganga o le whaafitai o no lau komeni, whaafitai o no lau whaamalosi mai, whaafitai atu fo i tātou sponsors, ia mi ia le atua o le tātou ngā luenga whai, whaafitai atu fo i le CEO, sunga ia Mike Poreta, mo le whalitua, ma le nofuano, ia mauso a au na i peo ngā lue lungo o le Global Kingdom TV channel, whaafitai le tātou ngā luenga mo ia mo lona malo, ia tātou whai ule talo mātou whaafitai te le lava nganga pa ia o mon whaia le ngā nuenga le tangata ia a oe ma whai lava o na e a fioani, a fio ifo o e foi e te whaoleina ma wha marusia nganga mo oe malo Keriso ua lata mai wha mangalo sa unanga le nei e fiafi ai e tū mau ia te oe le vi inga ta mā ai mātou mau au whamunianga o na oe Yesu. Amene. Amene. Ia alo fangia nei a fiafi ia ile anga le lei o le atua na to foi o bangaia le malanga le maliu maleoti loi mata malingi ia o Yesu ale na tatu talanoa ai le o toe tu mai o ia na fe talai a mo ia e fa noa a wai fa ma fana ina ila to ia mai ati au nei le Emperor for Christ mai le laumua ia ma tu te fa pia to fa so e fua manuia le nei e fiafi.